Davido, aka Omo Baba Olowo, im don come out right now, come talk am say na coronavirus na im scatter the marriage between him and him girlfriend wey dem dey call am Chioma. So my people, una know say last year, Davido come engage him girlfriend wey dem dey call am Chioma, and then he come also talk say 2020, say na im dem go do the marriage. But right now, he come come out come talk say na coronavirus na im come delay everything. Say na because of this coronavirus, that is why dem no come do the marriage. So my people, una know say Davido and Chioma, they don dey date for a very long time, and then Chioma don born baby boy for Davido, and then una also know say Davido don propose to Chioma. He don tell Chioma say, "Will you marry me?" And then Chioma don accept say, "Yes, I go marry you because say I love you, I go marry you." And then after that one, Davido come also bring out some photo say im don go Chioma house, im don go inform im papa, inform im mama say, "Yes o, na me dey follow una pikin, or na me dey carry una pikin dey waka. So make una know say na me go be una in-law very soon." And the same time, Davido come still talk say im go do their marriage 2020, this year 2020. So right now, Davido come come out right now, come talk say im no go do this marriage again. So when dem come ask am say, "Why you no go do this marriage again?" Im come talk say because of coronavirus, say na coronavirus na im come scatter everything. Say im be fix the marriage for July, but during that July period, coronavirus come dey everywhere. That is why dem no come fit do the marriage again. Una dey understand, my people? So right now, the interviewer wey dem dey call am Ebuka, in case una no know who be Ebuka, Ebuka na that man wey be say e dey always dey question everybody for Big Brother Naija when e be say e just finish, okay? So Ebuka come dey ask Davido say, "Ah, wetin come happen when e be say you no go do the marriage? Which date you go come fix? You go still do the marriage this year again?" So Davido come talk say e no sure say im go do the marriage this year again. Say as a matter of fact, say im no go do the marriage this year again. Say im go carry the marriage go next year by the special grace of God. So right now, e never even still sure say whether im go still do the marriage for next year. So im just dey like say, "I think next year," say im go do the marriage, but im never really, really dey sure for now. According to Davido, he say im never really, really dey sure for now whether im go do the marriage between im and im girlfriend wey dem dey call am Chioma next year. So my people, according to Davido, Davido say right now say e wan first leave Chioma so that make Chioma continue with the business. Una know say Chioma na chef. Chioma dey cook, Chioma dey cook better, better food and other, all different, different things na she dey cook. And the interviewer wey be say e still interview Davido wey dem dey call am Ebuka, Ebuka come still ask Davido say, "Ah, abi na that food wey she dey cook, na that food na im make am, na im make you like that woman well well, na im make you leave all your baby mamas, come say na this particular one na you wan come marry as your wife?" So my people, Davido come say no, say e no be because of say she dey cook, but the fact be say im just like this girl well well because na for school na im dem for know. And Davido come still talk say na Peruzzi, say na through Peruzzi na im take know this girl. Say na Peruzzi na even introduce this girl give am when im be say dem take dey school. So im don dey follow Chioma, say im don dey with Chioma for 7 years. Say dem don know each other for 7 years. Dem don become friends, but dem never dey date that time. Say at the time wey be say dem take dey start to dey date, na just 5, say na 5 years now. Say dem dey into 5 years relationship for now, but dem don know for the past 7 years. Say na 5 years ago na im dem start to dey date. So my people, Davido come say no be only food, no be im make am like Chioma. Say the reason why e be say e like Chioma, Chioma na very, very calm girl, na girl wey be say e no dey like social media. Say na im even dey force Chioma say, "Ah, make you post picture for your social media, na post picture, post picture, you need to post picture. Post picture so that people go dey see picture. dey see picture for your page, just dey post. Say na he even dey force Chioma say make Chioma even do all those things. Say Chioma no be social media person. Say Chioma no dey like all this kind thing wey e be say dem dey do for social media, because Chioma still dey pass through a lot because of the talk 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 wey be say people dey talk, different different things wey be say dem dey talk concerning am. Davido come also talk say e even get say many many times say Chioma dey always dey receive message, say people go dey send Chioma message say, ah, say dem see him for one place o, dem see him boyfriend with one girl, dem see am with another girl. Say Chioma dey always dey tell dem say make una leave am alone. What is your business? Wetin be your business? Make una leave am. But people sef, dem no get work o. How you go dey send Chioma message or dey send Chioma message for her Instagram? You go dey message her, dey tell am say you see her boyfriend with one boy o, you see her boyfriend with another boy. Wetin concern you? Mind your own business. So my people, we still dey wait for the date wey e be say Davido go talk say he wan go marry him wife. But wetin me dey talk be say, una really think say Davido wan true true marry this girl? Because, ah, if at all say you wan marry this girl, at least you dey travel. You dey travel. Coronavirus still dey, you still dey travel. Coronavirus still dey, you still dey sing different different music. But why you no just do this thing, just marry this girl, carry put for house if you really really wan marry her? Because me, I no understand. Abi the marriage wey you wan do, na all the whole Nigeria na you wan use take do the marriage? Na im no make you come do the marriage now, say you dey wait make coronavirus finish. Anyway, my people, make una no forget to comment on wetin una think about this video, and then una also watch the video, because I go drop the video now. Make una watch am and then see. Come on, Chioma. I've heard so many things. Oh, they've been dating since when? Oh, they met last week. How long have you guys known each other for? I've known Chioma since like 7 years now. Okay. When did you start dating? Me, I don't know what we be dating. Also, now we be dating together. Or it just happened. We just From that 7 years, you know they happen. We've been together for probably dating properly, probably like 5, 6 years. Okay. Yeah, Lati introduced me to Chioma. Oh, okay. Yeah. And we went to the same school, we were in Babcock, obviously. And then we're just friends. She was just my guy for so long. I just got so used to her. She got so used to me. Yeah. And then So she cooked some bomb ass food too. So was it the food that did the magic? When did you realize, okay, this is the one? I think just realizing that having somebody that I know that, because obviously I have kids previously, having somebody I know that Chioma is somebody that I can live Imade with. I don't say nothing will happen. You know, I can have something. So like, she's that type of girl. I trust her. She's selfless. Na me blow am. Na she no want to do assurance video. She didn't want to do it. She go, no, she make her like, bro, please, I need it, please, I need it. So like, she didn't like, even if you notice, like, na me dey call am say, Chioma, post. You haven't posted. It's like she's really just nonchalant and just wants to just chill, take care of everybody and just cook. She loves cooking. Do you understand? But na girl wey suppose just dey. Yeah. It was just natural. I wasn't. Do you ever worry about her and the kind of industry you are in? Because, Of course. I mean, they are, Bro, every day, bro, let me tell you, every day, if I show you the messages she gets, bro. Yeah. Like, people are evil, bro. She will come like, David, why? Okay, David, I haven't even done anything on social media for 3 weeks. Why this? What do they want from me? She will just leave them. You understand? So it's just crazy. Like she didn't ask for this life. Like, people DM me now. Oh, I just saw your man. You don't get. You know what you want to reply them? And so, what is your business? Do you understand? So it's like, just shut up. You know what I'm saying? But she's handled it quite well for somebody that didn't expect all that to happen. Do you understand? It's just this like overnight blowing. Like, she was like, imagine now, like, she has a whole family. Yeah. Her dad, her dad's people. So imagine all that plus my own wahala again in one. Plus all the blogs today. If it's not this one today, it's not. So it's a lot, but she handles it well. It's not easy. When is the wedding? Honestly, Corona fucks it up. So it was supposed to be this year? It was meant to be actually in July. Oh wow! Actually in July, but me, I have decided probably sometime next year or whenever we decide. But for now, All right. Just for now, I want her to work on her business, doing the album. Yeah. The kids, you know what I'm saying? Make everything sharp, sharp balance first. Then But And you hit them. Nice one.